En neit Gebai, eng nei Bréck, en neit Parkhaus, mee de Problem mat de Verspéidungen, dee kritt d'CFL net an de Grëff. Wann de Marc Thoma sech net mat deem Problem wëll auserneesetzen, da maan ech dat. Voll gepak, voll gepak! Ech hunn net esou vill Zäit, well ech muss an dee Bus klammen. Dir hutt keng Zäit, Dir sidd bestëmmt a Verspéidung, nee? Mir hunn ni Zäit. Verspéidung, hä? A vive an d'Schoul! Hopp, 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 hopp! Hëls du oft den Zuch? Jo, relativ oft. Bass du da generell zefridde mam Service, wou d'CFL de Leit ubitt? Nee, guer net. Guer net? Net grad. Madame. Zefridde sinn ech net. Sidd richteg rose, gell? Engermoossen. Praktesch vun der Zäit Retard. Oh, ëmmer Verspéidung, et ass iwwervoll an kënnt ee guer net eran an. Ah, dreckeg CFL! Ech muss mech emol opreegen. No de Biller wéilten se nämlech elo gern higoen a wierklech eben esou e klenge Pet Park dohinner maachen, wou se dann lauter kleng Kazen dohinner maachen, dann d'Leit kënnen dann dohinner goen a mat den Kaze spillen, se heemelen. Dat gëtt immens vill Stress fir d'Déier. Dat ass Blödsinn. Patron, deem ass dat schäisegal, ob do Oflenkung ass oder net. Si wëllen einfach, dass hir Leit do si fir ze schaffen, méi net. Dat ass keng schlecht Idee, mee dat ännert nach ëmmer net näischt drunner, dass een ze spéit op d'Aarbecht oder an d'Schoul kënnt. Du hues jo awer och Perverser, déi op Déiere stinn an esou. Iergendwann kënnt se eng Kéier ze spéit an dann ass de Faass iwwergelaf. Da bréngt och keng Haufe Kazen näischt. Déi sech dann, ech weess et net, am Zuch op d'Toilette séier erofhuele ginn. Est-ce que vous êtes satisfait avec le service de la CFL? Oui. Si. Bah oui, ça va. D'Haaptsaach einfach mol e Lift aus Glas bauen, wou een dann den Dauwen dobäi kann nokucken, wéi se engem op de Kapp schäissen. Dat ass d'Motto bei der CFL. Pas de salage, accès à vos risques et périls. Ha, net nëmmen, dass d'Leit da moies a Verspéidung kommen, mee wa se a Verspéidung sinn a sech dann hetzen an dann hei op d'Schnëss ginn, well net gestreet ass, sech Hals a Been briechen. A wie kënnt dofir op? Keen. Dat ass un däin eegene Problem. Also Oarschquell gezunn. Mär sinn déck rosen iwwer d'CFL. Scheiss CFL. All Dag, all Dag Verspéidung. Déi gi mer sou op d'Nerven. An dat geet sou net weider. Ech hunn es bis do. CFL, Chemin de fer Luxembourg oder awer? Caralho! Foda-se, Luxembourg.